Good morning, beautiful people. Welcome back to my channel. Thank you so much for being here. Thank you so much for joining me. If people are talking about it, then we are breaking it down right here. Do not forget to subscribe and be part of the family. Today sikwamseleko, guys, besilindele umembeso. Along sithi kuzokwembeso uMakhwela, kuphi lapho? Akho membeso, akho malobola. Umseleko nefemeli yakhe bazokubona uBaby Matt, bamphathele nezipho. Yiyo lento ke kudityenwe ngayo namhlanje. Thina ke sivele sadibanisa u1 no1 sathola u100. So ke sibethwe ngabantu bakwaMseleko, ndiyakuxelela. Bafike bebaninzi ngabantu bakwaDuma besindwa zizipho, and kutata uMseleko uye wathi anga-interprethwa ngenye indlela kuba eze nabantu abaninzi kangaka, ibe ngathi khona enye into abazoyenza ngaphandle kobona uMatt, bamphathele nezipho. Uye waba surprised ke uMseleko xa ebona uMacele engena ehamba nabantwana bakhe plus nefemeli yakhe, kuba ebethe akazubakho, uya emthwalume kwenye event kanti ufuna ukumbetha ngethada. Uye wayivuyela kakhulu ke le support utata uMseleko. Utshilo naye umamkhulu kwidayari yakhe wathi akho membeso apha and akho malobola, baze nje yena uze nje emntaneni. And baye baphiwa igusha ke abantu bakwaMseleko, ngabantu bakwaKhwela, babamkela ngegusha. Waphakama utata uMseleko wenza ispeech, wabulela umamkhulu plus nefemeli yakhe ezileyo izomsapota. Wathi akho bantu ekhayeni, akusekho mntu. uGogo Flo nomamakhe uJoyce abasekho, so inkulu kakhulu into ayenzileyo ngokumsapota, ngoba angamyeki ahambe yedwa. Hayi mani umamkhulu, yaze yantle into ayenzileyo bethunana, into entle iyanconywa, mandimncome. Ayoma emela ifemeli yonke yakwaMseleko, ibe ntle into ayenzileyo. Uye wathetha kabuhlungu kakhulu kutata uMseleko bethunana kwispeech sakhe, wathetha kabuhlungu elila. Yho, yabuhlungu intliziyo yam. Wathi inkulu imbi into ajongene nayo, ngoba yena akasenamthetheli, akasenabazali. Izinto zenzeka emzini akhe, mhlawumbi uba uGogo Flo ebesekhona ngezingenzeki ebezawukwazi ubiza umakoti wakhe uGogo Flo ahlale naye phantsi ambonise uba akwenziwa kanje, naye lo ngumntana womntu unenyama unegazi. Yabuhlungu intliziyo yam xa ikhala bethunana. Yho andisathandi. Iinyembezi zomntu ongutata ke kwakudla ngothiwa akufunekanga ziwe phezu kwentloko yakhe, akufuneka ziwe phezu kwentloko yakho akhale umntu ongutata ekhala ngenxa yakho, ngoba lawo ngamabhadi. Akhange ndithande xa ndimbone elila kanje yabethana notata uMseleko. Bazoze bavume nini kanti nyhani xa sithethela phantsi, bazoze bavume nini? Lide eli thuba, bazoze bavume nini uba utata uMseleko makade aqhubeleke nento yakhe? Lide eli thuba lo mntana ehleli ngaphandle, ekhulela ngaphandle kwaMseleko uBaby Matt. Ayisekho febe nana xa inje. Utata uMseleko kubuhlungu noba umntanakhe umbonela esithubeni, akakwazi uzombonela apha ngaphakathi kwaMseleko. Xa efuna umbona funeka ayombonela esithubeni. Uyayivana bethunana into enje? That is not okay at all. One thing ke ndixakayo, xa uzothi wena awuhlangene no-number 5 but as soon as kusenziwa into kulo number 5 ukhawuleza uyafuna, ufuna ukwazi uba kwenziwa ntoni. Kodwa ubuthi awungeni mos, ubuthi awuhlangene njani ngoku ube yi-monitoring spirit as uMakhwela esitsho. Uyatsho utata uMseleko uthi uGogo Flo uhleli yedwa eMzumbe, and uMakhwela uvumile yena uyohlala khona eMzumbe noGogo Flo. Kahle kahle bafunana. Bekukuhle kakhulu kule event kaBaby Matt. Umamkhulu wa-exchange ii-gifts, wapha uMakhwela and I think ngumamakhe omnye lo ubaphe i-throw. Wathi akabaphi ingubo ngoba akho membeso, akabambesi, ubapha nje i-throw xa bebukele i-TV ozombathela. And then nabo in return baye bamphathele ipresent ke umamkhulu, bamphathele i-air fryer. Oh intle bethunana, bampha namazwi amnandi.
uba bayambulela kakhulu ngesapoti ngento ayenzileyo so far. So bacela aze aqhubeke esapota, angabayekeli, angabalahli. Into entle iyanconywa ke mzontsundu, iyanconywa into entle. Ibe ntle into eyenziwe ngumamkhulu kulo mzi, ibe ntle ngokuza azomela ikhaya lakwaMseliku. Utata uMseliku abonakala uba xa engenabo abazali, engasenabazali kodwa abantu unabo bokumsapota. Ndiyithandile mna into ayenzileyo umamkhulu apha. Akukho lula maan uba ngumfazi omdala, kumele uhlale nje usebenzisa ingqondo. Oko usebenzisa ingqondo noba abanye sebedisayide uyibeka emthunzini, eyakho fanele ihlale ihleli elangeni sitshale ilanga. Bethuna, in this case umamkhulu usibonisile why engu-first wife. Usibonisile why engu-first wife. Usebenzile kakhulu umamkhulu, ndiyamncoma, ndiyamncoma. Mandiyikhathe ingabi nde kakhulu, ndizawuphinda ndibuye ne-part 2. Ingabi nde kakhulu. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe. See you next time. Bye bye.